ārahi na te iwi ki te ora. Koe nei ka noho hei huhu hū mo te whare o te iwi o kaitahu, i raro i te ārahi taka o Ari Hia Bennett, kai hautu o te runanga o ngai tahu. Ngai tahu is responding to the COVID-19 situation on a number of levels, but really the first and the most important part is actually checking on the health and well-being of our families and uh, to be more specific we're starting with our kaumatua phone calls, uh, looking at what supports uh, they've got in place or if they haven't got them in place, how we can actually assist uh, locally uh, through our papatapu runanga or um, other health providers to assist them. Ko hepa i te kotahi wiki a Aotearoa e noho rāhuiana ki te kaika. Iruka i ka whakatau a te kā wanataka ka mutu e tuana ka tari iwi, hai pau mō ka whānau huri noa i te motu. Ko te rūnanga o Ngai tahu, tētahi tauira. The key priorities for Ngai Tahu are around health, well-being, safety and most important, asking our families to stay at home. So if we can find different ways to get the resources Uh, food, uh, it might be emergency resources such as getting uh, assistance through uh, the pharmacy or through the doctor, etc. Uh, we want to be able to assist uh, in a particular way to actually help them stay at home. Look, moving forward, the next few months for the iwi are going to be extraordinarily different. We need to find a way to uh, adjust and adapt to the new normal. we need to check out what's happening in the economy. Uh, we know that our jobs and employment, our uh, health and well-being are going to be right at the top for us. So it's our role to actually look at how we're going to assist and support our communities and our families. Aha koa te tirohaka mataporehu kai mua kai te aroaro mō ka marama e kai mu mai nei. Me ki mitou e tātou he maramataka e tonu tiai te mahi. Henare te aika puanaki, Tahoe News